Paipai chiklo niphai 19 arni Hotel Mandakini, Moran, Dibrugarh, Assam along arnisi abaha National Handicraft Development Programme, NHDP, Research and Development Scheme 2025 pen 2026 along kelongpon asai aputhak seke kipi lapen than pare amei kedeng. Ministry of Textiles, Government of India, Development Commissioner Handicraft, Handicraft Service Centre, Jorhat, Assam atum chipatirpisi arnisi apharman National Handicraft Development Programme, NHDP, Research and Development Scheme 2025 pen 2026 aputhak seke kipipon. Bangso seke kipi amei along Development Commissioner Handicraft, GI Registration, E-commerce, GEM Portal, India Handmade Portal, GST lapen kaprek a-scheme aputhak than pachini. Bangso amei along Assam angkangpi aphan Handloom and Textile lapen Tribal Artisan ahin anat National Awardee kachepalongdun abangpi Sangpi Sabina Teronpi aphan aluhi aman pen chophasi chetongdunlo. Lapen khaiso atum apindeng sumpot lapen jutang jubat koson pensi kachepangcho thekji lapen somindar adang along kepachethangdun thekji aputhak than pachini tekang. News report, Karbi Anglong Live.